يا ربي سلمنا يا رب، يا رب، يا ربي سلمنا. ربي يا ربي يا ربي سلمنا. يا رب، يا رب، يا ربي سلمنا. ربي يا ربي يا ربي سلمنا. يا رب، يا رب، يا ربي سلمنا. ربي يا ربي يا ربي سلمنا. يا رب، يا رب، يا ربي سلمنا. كل شيء دعانا إليك عز وجل، برحمتك يا ربي كل أوقات سلمنا. ربي يا ربي يا ربي سلمنا. يا رب، يا رب، يا ربي سلمنا. ربي يا ربي يا ربي سلمنا. يا رب، يا رب، يا ربي سلمنا. كل هداية منك يا الله. يا الله. حبل للتقوى إليك يا ربي يا الله. يا الله. كل هداية منك يا الله. يا الله. حبل للتقوى إليك يا ربي يا الله. يا الله. طول، طول، طول الزمان سلمنا. ربي يا ربي يا ربي سلمنا. يا رب، يا رب، يا ربي سلمنا. ربي يا ربي يا ربي سلمنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Selamat pagi, selamat berjumpa pada pelajar dan penonton sekalian. Pagi ni kita jumpa hari Sabtu. Esok hari Ahad cuti sehari deh, esok hari Ahad cuti sehari. Esok hari Ahad minta cuti sehari, kawan-kawan pelajar pondok minta gi basuh pingge. Minta gi basuh pingge pondok esok. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Taala. Pagi ni kita boleh ngaji kembali untuk hari awal minggu. Esok hari Ahad ni minta cuti sehari dah. Belajar alif ba ta dan belajar Quran dengan Ayah Mat ni ado hari gapo ni? Lolo ni belum rayo ni. Ado lagi hari apo? Cuti hari Khamis Maat. 5 hari. Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Lepas rayo ni mungkin lah tinggal sikit lah hari tu. Mungkin tinggal sikit hari kerana apa? Kerana Ayah Mat no tubik luar, Covid tak ado lah ni. Demo tu pun tanyo, demo ni pun tanyo banyak tempat. Dah tanyo Ayah Mat minta dulu. Minta kera lepas rayo. Kerana apa? Kerana nak betul-betul budak di rumah. Pelajar di rumah ado 14 ore. Duk kena betul undang-undang, duk kena betul masa, duk kena kenal dengan budak dulu. Kenal undang-undang, kenal pelajaran. Dia nak ngaji, budak baru 40. Jadi, lo ni tak ada lagi, 5 hari dah. Bahayo ni mungkin tinggal 2 hari ko 3 hari, tok tahu lah, tengok lah. Alhamdulillah. Ngaji sikit-sikit tak apo, kito ado ayoh mak, ado ไลฟ์สด dek luar jugo. Ado ไลฟ์สด dek luar untuk kito belajar. Tok hari ni, nah, alih boto lah. Tok hari ni alih boto, ado Quran hari ni, sapo alih boto, sapo masuk doh, tulung share lah. Tulung share, tulung komen ore nok baco. Ore tok baco tulung share supayo buko penglihate kepado kawan-kawan kito untuk belajar. Ado ore ni, hari ni ni, mano ni? Hari Sabtu yo, putih, tok napok, tok naik, ado. Male-male tu ado. Kito tok share, tok share lupo. Banyok lupo maso pagi, ke pagi, ke pete, ke pagi. Pasal dio lah, ayoh mak keno buboh suai. Sebab ayoh mak ni buke tugah ngajar Quran sekaro dok lah. Tu tak dok jadi tok ime, tok khatib, tok bilal lagi. Tak dok jadi tukang make lagi. Tak dok masuk jadi ungko tu ungko ni, ngajar sekaro yo, ngajar budok rumoh, lepah tu ngajar ore tuo, ngajar luar. Nah, jadi ngajar pun buke Quran sekaro. Ngajar kitab dan ilmu agamo dan sebagainyo. Alhamdulillah, jadi tugah ni Tuhe wi tok tanggung duk sini walaupun ilmu tak dok. Walaupun kecek uduh, walaupun rupo tu tok masuk nge ore ngajar. Tapi tak apolah, Tuhe wi jugok. Tanggungjawab ni atah kito, tanggungjawab yang mulio, tanggungjawab dakwah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk kito ngajar, untuk kito sampaikan ilmu yang kito ngaji sikit-sikit kepado ore. Apo khabar sidang penonton sekalian, semoga berada dalam keadaan sihat walafiat. Nah, belajar alih boto, ayoh mak royak samo doh, hok ayoh mak ni, ayoh mak tok se hukum sunat, tok se hukum wasilah, wajib fardu ain. Nah, wajib fardu ain kerano kito nok pakai baco dale maye. Wajib fardu ain kerano kito nok pakai dale maye. Ha, buke hukum kifayah dok lah, buke fardu kifayah, buke sunat dok lah. Fardu ain, soro kito baco fardu ain. Surat tu, dio panggil kito baco surat tu. Surat tu fardu kifayah. Ha, soro kito baco nok pakai dale maye tu fardu ain. Ha, surat tu fardu kifayah nge fardu ain aridi. Ha, fardu ain aridi untuk kito nok betul bacae kito. Nok betul bacae kito, jadi fardu ain denge sebab nok sempurnoke fardu ain hok kito nok maye. Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Perkaro yang tidok penuhke bendo wajib melainke denge dio, mako perkaro tu wajib jugolah. Ha, tu kaedah dio. Nah, mako wajib jugo kito keno bersurat ni. Pah surat mano-mano tu, hok tu ore panggil harus lah bagi kito. Ha, surat mano derah panda, hok tu sunat. Ha, surat mano lambat panda, banding nge hok derah panda, molek surat derah panda. Pah tengok derah panda tu, derah panda ikut mano, derah panda ikut surat. Ha, satu kali gando, derah panda ikut soro, hok tu, ha, puluh kali gando, beratus kali gando lah. Kerano tujue kito ngaji Quran ni nok soro, soro yang betul, soro yang keno. Sapo nok baco hari ni nah, komen alih boto hari ni, tok masuk kan tak dok sore buk ni. Budok-budok alih boto ni gi mano habih ni? Ore luar sajo ni, ore luar pulok doh. Ore hok tok baco sajo ni. Hok ore luar alih boto ni. Tolong share sikit kepado kawan kito, ayoh mak share doh. Ayoh mak tok se share banyok, takut yo katuk. Share pelik, jadi kito share banyok doh, yo katuk pulok. Ha, yo keno ore lain share doh. Ayoh mak tok leh share banyok. Jadi kito share banyok, yo kato kito ni คุกคาม, ganggu demo, ore panggil รบกวน ore lain. Menyebabkan ore lain tok se nok masuk gi tengok WeChat, tengok platform lain lah. Jadi mako yo katuk bendo-bendo tak dok, ore lain tok share. Yo keno share lah, กดไลก์ กดแชร์ duo perkaro tu lah. Kito กดไลก์, yo atau ore like banyok tu, tu ore kene, mako yo wi napok banyok lah. Ayoh mak tok masuk โฆษณา dik, tok masuk โฆษณา ni jadi payoh sikit. Ha, sebab ore panggil manfaat dio nok ambik nge ayoh mak tu payoh, โฆษณา tak dok. Klik hok banyok yo share tu, klik hok banyok yo เปิดการมองเห็น kerano klik ado โฆษณา. Ado โฆษณา tu yo buleh lah. Hasil ore turun โฆษณา buleh bayar ke dio, mako yo post samo, yo wak tubik yo เปิดการมองเห็น banyok lah klik tu. Tapi klik ayoh mak ni tak dok โฆษณา. Ha. Malah nok buh, malah nok caro. Yo tahu ado suruh buh โฆษณา, malah nok caro. Buko tu, nok buko ni. Tu so lagi โฆษณา hok kito duk itu tu. Mace-mace lah โฆษณา tu. Bagai pelik-pelik aja sebut. Tengoh-tengoh duk ngajar tubik โฆษณา. Tengoh duk ngajar tubik โฆษณา luar lah. Tak dok saloh apo, tapi tak belagu napok. Alhamdulillah. Nah, Kito gi kepado alif ba ta sikit, nak huraian sikit. Huraian sikit. Jadi, pelajare kito ni alif ba ta lah. Hok hari ni ni. Alif ba ta ni huruf nah, huruf ialah soro nah, huruf ialah soro. Ha, mestilah keno kena huruf, kena huruf ni. Hok huruf hok ni kito tengok nge mato ni yo buke soro nah. Sebenarnyo hok ni yo buke soro ni. Hok ni yo tak ado gapo lah. Tak ado ore panggil, tak ado bersangkut paut denge bacoe kito. Ha, cumo ore panggil yo tulung kito. Huruf ni yo buleh tulung supo kenderae lah. Kenderae. Kito tak ado nok pakai dio, tapi nok pakai sementaro. Sementaro untuk kito baco, ko kito tak ingat, ko kito tak pandai, tak ingat, ko kito tak pandai tulise. Ha, ni sementaro nah. Ore panggil tengoh jale, kerak jale. Kerak jale. Tujue kito nok pakai sungguh soro lah, soro. Habih tu, kalu kito tak kena huruf, ha, tapi kalu tanyo huruf tu gapo, huruf tulise, ha, buke lah. Yo keno huruf tu ialah soro. Soro hok kito baco, ha, soro kito baco. Asalnyo คือเสียง lah, asalnyo ไม่ใช่ตัวเขียน lah. Ha, ore panggil soro kito baco tu ialah huruf sungguh, huruf sungguh. Nah. Ha, alif, huruf alif lagu mano? Lagu mano rupo alif? Ha, rupo alif dari segi tulise ni, tulise lah. Tapi alif sungguh ni keno kito nok pakai sungguh ni soro. เราจะใช้จริงๆก็คือใช้เสียง ถ้าเสียงผิดก็ผิด ถ้าเสียงถูกก็ถูก Ha, tu hok ni nok tengok yo. Ni alif, ni ba, ni ta. Lepah tu kito baco soro. Kalu soro tak keno, maye kito tak keno lah. Ha, وجعلنا, وجعلنا, satu huruf kito potong. Nah. Ha, alhamdulillah huruf ha, mati itu bagi Allah. Alhamdulillah tu huruf ha. Ha, ni ingat soro dio lah. Ha, kalu tak keno soro dio, mako bacoe kito tidak sah. Kalu yang soro tu yang bawo pado berubah makno. Soro tak keno tu bawo pado berubah makno, maye bacoe kito tak sah. Pah tak ado jale langsung nok biso, keno semak ngaji lah. Semak ngaji. Guru kato tak keno, tak apo lah. Guru kato tak apo, mung ni kerah lidoh doh ni. Ha, tak apo lah tu. Doh ni, kito maso kito ngaji maso umur 15 tu. Belum baligh tu maso kito ngaji. Doh ni buke maso ngaji doh, maso beramal, tapi masih duk dak keno, kito keno taubat lebih-lebih. Ngaji lebih-lebih, taubat lebih-lebih. Ha, ngaji lebih-lebih, aku baco lepah-lepah doh tak keno, lebih soro dak keno, kito keno taubat lebih-lebih. Ngaji lebih-lebih, taubat lebih-lebih. Nah. Ha, jange ore panggil, ha, jange wak main-main lah. Kerano apo? Kerano kito banyok doh lamo, berpuluh tahun doh duk saloh lagi. Masih lah ni duk saloh. Lepah kito nok kato duk dale maso belajar tu, duk dale maso taubat. Ha, buleh duk situ. Kalu duk dale maso belajar, buke maso belajar doh lah ni, kito umur 50, 40, 60 ni. Maso belajar ni maso umur belum pado 15. 15 tu maso belajar. Kalu baligh biar ni maso belajar agak-agaknyo seminggu kito belajar rukun qauli, mako situlah maso belajar kito sungguhnyo. Pah lo ni umur 50 tak reti gi duk belajar lagi ni, maso taubat. Maso ibadat sungguhnyo, tapi kito ambik maso ni wak taubat. Supo ore maye taweh tu lah, maso ore maye taweh kito gi duk qada. Ha, betul, lebih kure dio rugi lah. Rugi pun tak apo. Rugi ore panggil kelik modal. Kito nok ambik modal kelik dulu. Lah tak leh tabo, tak leh utung banyok pun kito nok ambik palo modal balik. Buleh palo modal, buleh modal tu tak apo. Ha, kalu tak leh modal nok ambik labo tak sah lah. Ha, nok ambik labo modal tak leh balik lagi. Tak sah lagi tu. Ha, silakan telefon dulu nombor 10. Nombor 10 nah, tak ado ore tu, yo tak bangun lah. Ha, nombor 10, telefon dulu. Untuk baco nah, hari ni tak ado ore rasonyo. Hari Sabtu hari mulo, semare 2 hari cuti. Khamih Maat. Khamih Maat tu dah. Ha, silakan nombor 10, 08109725. 09109725. Nombor 10, ha, 08109725. Assalamualaikum. Salam. Ha. Silakan, muko berapo ni? Oh, 11. Oh, 11. Mati. Gapo mati? Nu mati. Ya. Ingat molek lagi nu mati. Ukur nu mati ingat lagi. Ingat sikit, tak ingat lagi. Tak ingat molek lagi. Tak ingat molek lagi. Jadi Quran tu belako nu mati nak muko. Silakan. Ya, baca hok nu lah, ijai hok nu dah, ni baca mula. Oh, hok ni baca dah. Pukul 12. Tak ada habis lagi. Ha, mano sup mano? Ya. Sup mano? Oh, 12, ha, ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناجيا، ناجيا. Wak wa molek. ناجيا واهبا. Sepik mulut lah. Sepik supo ngan mucung tu lah. ناجيا واهبا. واهبا هاديا. Ban, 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 betul-betul. Ban. واهبا هاديا. هاديا. Yang, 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 yang gitu, ikhfa tu. Wak yo lah, wak yo lalu dah. هاديا. Ha. Ya. Ha, lagu tu lah. Yang duk dalam mulut, yai, yai. Ha, ngidung, ngidung. Yai. Yai mai, yai mai, yai. Ha, yai mai, ha, yai, yai. Ha, mula. هاديا يهديا. جازيا لا إله إلا أنت. سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Ya. Ha, tu. Ha. Aminun. Ha, aminun. Supo lebih kure tapi yo panggil tukar baris. Nak beli kan? Eh, demo nak beli tak ado jual rumoh. Oh, ado jual ni. Macam luar ni ado dia. Oh, ya. Ya, tu deh. Baca ni pula deh. Ya. Aminun, aminun saja kan? Ha, idgham lah, apa, iqlab lah. Ha. Aminun ba'is. Wak mim ya temu ngan ba, nun mati temu, kena tak? Ikhfa kat iqlab, iqlab lah. Ya, ya. Aminun ba'is. Ba'isun. Mano senyap? Demo mari pulok doh. Ya. Demo mari pulok doh. Oh, ini dia pertama dulu dia. Aminun ba'is. Ba'isun tabi'. Jangan gek panjang tabi'. Tabi'. Sikit yo, sikit yo. Ba'isun tabi'. Tabi'un sabit. Sabitun jami'. Jami'un hadi'. Ha? Ha. Ha, jami'un hamid. Hamidun, hamidun. Dun, hamidun khalid. Hamidun khalid. Khalidun dakhil. Dakhilun zabih. Zabihun rahib. Zabihun, zabihur. Zabihur rahib. Rahibun. Rahibun zajir. Rahibun zajir. Jangan jir, tebal, jir. Ya, jir. Dah. Jir. Ha, jir. Tebal ke nipih, ha. Dok nok tebal ke nipih ro mati tu. Ha? Tebal dah. Tebal aponyo? Ha, nipih kan? Nah, nipih wak apo? Ya. Rahibun, rahibun zajir. Tebal ko nipih tok jawab lagi. Eh? Tebal ko nipih nok baco? Baris rapek tu apo ni? Tebal. Baris rapek tebal, tak ado, baris rapek tak ado bunyi dio, kito baco mati, nipih lah mati. Mati nipih ko tebal? Mati, mati. Mati tebal ko nipih? Nipih. Eh? Nipih ko tebal dio baco mati? Nah, dio tebal. Tebal apo? Nipih. Nipih. Tebal apo? Nipih. Ya. Tebal ko nipih lah. Tebal apo? Nipih. Pah nipih apo? Ha, tebal. Yo mak nok kok mano? Tanyo tebal ko nipih. Tak tahu yo, tak tahu mudoh. Tahu, ha, ha. Ro mati, zajir, ro mati, nok tengok baris sebelum ro. Muko ro tu panggil. Baris sebelum ro, baris mano? Supo nge baris diri ro. Baris sebelum ro, baris atah nge baris depe tebal. Jur tu baru tebal, jar tu baru tebal, jar, jur tu baru tebal. Sebelum ro baris bawoh ji, jir, ha, keno nipih. Tebal tu jir. Tu apo duk wak lagu tu? Jir. Kisi muluk. Jir. Ha, yo kisi muluk yo mudoh jadi nipih. Rahibun zajir. Rahibun zajir. Zajirun sami'. Sami'un syakir. Syakirun sadiq. Sadiqun darib. Daribun talib. Talibun zalim. Zalimun akid. Akidun. Dak keno, dak keno, dak keno. Akidun. Akidun ghafir. Ghafirun fa'il. Fa'ilun qa'id. Qa'idun kahil. Kahilun lazim. Lazimun madhi'. Kok mano lazim madhi', di' kok mano? Gapo tu? Anu pelik kok si. Mula, mula, mula. Lah, ya, sana, sana. Lazimun madhi'. Huruf gapo lake suk tu? Eh? Huruf gapo lake suk tu? Lake suk ya. Ya bunyi mano ya mati? Yun. Ya mati bunyi mano ya mati? Ya mati bunyi yun. Yun. Yung buat apo ya mati, yung ya mati, ya mati bunyi mano? Keno turun alif, keno turun huruf mula makhraj ya mati bunyi mano? Alif bunyi mano alif? Ha? Ya mati, ya mati, ya mati bunyi mano? Yung kok anu ya mati, ha, pelik. Ya mati bunyi i lah. Ya mati bunyi i, wa mati bunyi u. Ha, kerano tak ingat, tak ingat. Ha, naik tinggi perak doh. Oh, ni lambat pandai ni. Pelik ni. Lambat pandai kalu lagu ni. Lambat pandai lah lagu ni. Tak ingat asah. Tumuh batak malah bubuh air. Ha. Madhi. Ya mati tu. Madiyung kok ano ni, madiyung, madiyuk kok ano. Nadi. Tu. Ha, ya mati, lucuk batak. Batak gimano? Lucuk buruk doh batak. Ha, lepas tu madiyun nazir. Madiyun nazir. Nazirun, nazirun wasi', wasi'. Wasi'un ha'il. Ha'ilun yabis. Eh? Yabisun. Ha'il, wasi'un ha'il. Mula. Wasi'un ha'il. Ha'ilun yabis. Yabisun wallahu a'lamul ghaibi wal asrar. Kerano yang ni, kerano madun, kerano ni. Yo mati bunyi, bunyi kerano, asa tanyo sini, ayoh mak royak sini, lain dak keno pulok. Lain dak keno pulok. Ha. Royak tanyo yo mati, bunyi kerano yo mati. Yo mati bunyi kerano soro yo mati. Yun kok mano, yung, yung kok mano yo mati eh. Yo mati ni huruf mad. Yo ayoh mak royak yo mati. Kito tengok yo bah dak apo, yung, yung yo mati. Tak turut ayoh mak. Kito baco, kito wokah. Kalu wasal madiyun lah. Kalu wokah jadi yo mati. Pah yo mati, kito ingat dak soro yo mati bunyi gano? Yo mati. Madiyui tu ya? Madiyui kok anonyo, madiyui kok anonyo. Nak nyo soro yo mati bunyi gano, madiyui kok aponyo? Yo mati eh. Huruf mad yo mati, mato duk tengok yo hidup. Ayoh mak duk royak yo mati, tak gi kok telingo, yo gi kok mulut, kok mato. Sijak tak pehe. Payoh nak pehe doh lah. Doh, yo mati eh. Ayoh mak tak tanyo lu soro yo mati bunyi gano. Cubo wak soro yo mati dulu. Yo mati. Yo mati. Pah ni yo gapo ni? Yo hidup, yo barih duo deh. Ha. Pah kito wokah yo jadi gapo? Kito keno bue barih dio. Wokah. Eh dak? Eh? Wokah kito keno bue, yo mati bunyi yuk apo, yuk, yuk aponyo. Mati yo, yo mati bunyi gano sakni yo, yo mati. Ha. Yo mati bunyi gano? Jai. Jai pulok doh. Lucuk patak, habih licin patak, patak lagi licin. Malah bubuh air lagi. Ha. Ha, yo mati tu huruf mad, soro yo mati bunyi. Ha, keno gi turun dak nu semula. Lewat tu semula, patak lucuk. Wah mati bunyi u, kito guno mato banyok doh, yo tak gi kok telingo lah. Ayo. Ha, alif bunyi a. Oh, yo mati bunyi, wah mati u. Tok kito tak si turut telingo. Yo turut mato, mato duk yung, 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 mari yung, mari yung. Ha. Cubo peje mato seta ayoh mak nak tanyo. Peje mato, soro yo mati bunyi gano? Ha, i. Dod kisi di, yo mati bunyi. Ha, peje mato ko buko mato tu? Ha, dod kisi di, yo mati bunyi. Ha, di. Ha, hok ni yo baco lagu tu lah kalu kito wokah. Hidup capur ngan wasal. Wasal tak apo, madiyunna. Wasal idgham. Ha. Wasal idgham madiyun nadhid. Kalu wokah matilah. Madi. Ha, tu. Eh, dak? Ha. Ha, ayoh mak royak kok lain, kito pehe kok lain. Ayoh mak royak kok lain, kito pehe kok lain. Yo, payoh. Oh, ni dio mai kan duk satu gitu lah. Ma buko, ma, mim buko, ma alif ba, ma. Di. Dod kisi di, yo tanwin mucung yun, madiyun. Pado kito wokah. Eh, dak wokah? Kena dak wokah? Wokah, wokah, wokah bunyi gano wokah? Pehe dak wokah, pehe dak wokah? Kalu ayoh mak tanyo dulu, wokah pehe dak wokah, gapo wokah? Wokah, wokah gi dengung. Dok eh, royak lu wokah tu gapo wokah? Wokah tu, wokah gi. Eh? Wokah gi lalu eh tu. Wokah gi lalu, oh, dok pehe wokah sabit pun. Ha, yo. Wokah tu makno wuti. Oh. Oh, dak kena wokah lagi. Wokah tu wuti, wasal tu gi lalu, ha. Wokah, baco wokah, baco wuti, ha, yo mak kecek Arab dik, payoh wuti deh. Mau wuti, wuti deh, wuti tu eh, wuti deh, baco wuti, ya, guano wuti. Wuti barih hok mano hidup keno bue jadi hok mati. Ya dak? Barih hok hidup keno bue jadi hok mati. Ha. Barih hidup gapo? Yun bue, matilah yo tu. Madi. Ha, jadi huruf mad. Nah, ni latih semula, latih semula nah. Latih ngan ore panda nah. Maso lebih ni. Ha, Allah. Oh, ini lah ni. Buleh doh tu? Pehe doh tu? Lepah tu. Nombor apo pulok tu? Nombor apo tu? 15 minit ni. Nombor apo pulok tu? Yo dok pehe banyok. Kito ni duk guno mato lamo lah. Kito ni duk baco Quran guno mato lamo. Soro ni tok panda lah soro. Kito guno mato baco Quran. Ha, kito duk guno mato banyok lah. Ore guno lingo banyok. Kito keno guno lingo banyok. Ha, kok mano? Tok puah hati mano lagi? Ha, tak apolah, putuh 15 minit lah tu sore. Yo tok puah hati mano lagi? Gapo lagi tok puah hati? Tok jelah lagi, tok pehe lagi. Tok pehe tanyo ore panda nah, tanyo ore panda, tanyo ore lebih panda pado kito. Eh? Ha, tak apo, ayoh mak mujur betul yo. Tak apo nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, tak apo, tak ado ore pun tagi yo masuk tu. Boh yo mak nok ruti yo masuk derek-derek tu. Ye. Ha. Tengok tak ado dio masuk. Ha, tak apolah, belah dio. Belah dio. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, nombor 1. Nombor 1 lah. Tak ado ore masuk. Piye ni ore kijo. Ayoh mak pun ci buleh piye ni. Nah. Ha, kijo. Tapi baso dio kijo, ayoh mak kijo goni lah ni. Kau raso letih-letih, raso ado kijo lain, kijo lain dulu. Ha, kijo ayoh mak tok leh tingga, kijo goni doh, kijo ngaja doh. Assalamualaikum. Salam. Ore ni? Sore yo? Tak ado ore. Muko apo ni? Surah Al-Balad. Surah. Ha. Ya. Baco lah sikit, apo lah? Baco lalu, demo tak ado. Alif ba ta ado hari ni. Ayoh mak ci buleh tafsir tu. Dio buko baco Quran je ramai dek, dek, dek. Apo tak ado sore ni? Ho, apo tak ado deh. Ha. Sementaro ayoh mak nok ruti tu. Molek je tak ado ayoh mak nok ruti eh. Buke duk rajin sangak piye ni ni. Piye ni nok kato tu. Buah kayu lah, lah buah buluh. Ha, baco dulu lah, masuk doh ni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. Mano bunyi di tebal, yaqdi. Yaqdi. Di nipih, qaf tebal. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. يتيما ذا مقربة. أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. Tebal ro, مرحمة. وتواصوا بالمرحمة. وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة. Terima kasih. Sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nombor 20 ni. 20 ni, silakan. Yo mak dak Pak Muk deh. 20 ni, ore tak dok mano hari ni. Lepah 20 ni, 81 deh. Lepah 20 ni, 81. Assalamualaikum yo mak dan kawan semua. Waalaikumsalam. Assalamualaikum yo mak dan semua dalam apa? Boleh ini, dalam bilik ini. Wakaf lewat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dio nak baca alif ba ta ini. Malah nak itu dah, nak buat suruh. Bacalah, baca. Dok buke yo minta sat ni. Apo tak ado ore sat ni, yo. Alif ba ta hari ni. Yo. Oh, baca mak hari. Dio rasa itu baca anu, nak baca dua-dua. Sehari, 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 sehari. Yo. Katuk soro lu, katuk soro lu dulu. Dengar lah telefon. Muka berapo ni? Ya, ambil muka 1 mula. Balik. Oh, tak, baru ni baca dah Quran tu. Sehari, banyak baca ni sehari. Oh, ya, ya. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Itu siapa? Alif, ba, ta, ra. Jangan campur ba katik ta lah katik. Ha, wi cerak molek. Ha. Oh, tapi tu dah tu. Ajak lewat tak faham. Ha. Namo Arab, namo sungguh yo ado duo, namo penuh dengan namo baco dale Quran. Ha, pas ni baco namo penuh baco hok kapung dulu dah. Oh, namo panggil, namo panggil. Kau anu namo kapung, kau anu namo kapung dah. Namo penuh, namo penuh. Namo penuh, namo sungguh dengan namo panggil. Namo mulo-mulo, nah. Namo huruf ni ado duo, namo panggil, namo sungguh. Namo panggil alif Nayu ngan Arab. Duo. Ha, Nayu ngan Arab. Ha, Nayu tu kalu panggil Nayu, alif ba ta sa jim. Kalu namo panggil Arab, alif ba ta sa jim ha kha. Alif ba ta sa. Pandok-pandok. Kalu namo sungguh, yo ado duo jugo. Namo sungguh, namo penuh dengan namo baco dale Quran. Namo penuh alif, ba, ta, sa. Namo baco dale Quran buai hamzah. Alif, ba, ta, sa. Ha, lagu tu. Namo baco Arab tu, namo baco pandok-pandok. Alif, ba, ta, itu. Namo panggil Arab. Ha, namo panggil. Alif, ba, ta. Yo Arab panggil wak kecek lagu tu lah. Namo yo sungguh panje. Alif. Ya, ya, ya. Ba. Ha, dio ado alif ke. Pah tu sungguh pun Arab jugo, tapi hok sungguh, hok Arab sungguh. Hok Arab nu hok panggil. Hok ni hok sungguh. Hok sungguh. Tak jadi tak tukar tu, mano hok panggil, mano pandok. Hok panggil tu hok sungguh lah, hok keno lah. Hok sungguh. Ha, hok pandok tu hok panggil, hok wak kecek tak keno, wak kecek dio tak keno. Saloh kecek tu. Tapi yo kecek lagu tu, yo kato untuk kecek nok baco dale Quran tok leh saloh. Alif lam ra. Yasin tok leh. Pandok pulok doh, dok keno pulok doh. Yo hok panje tu keno, tapi hok panje tu ado duo, nok baco dale Quran ko, nok baco dale hok bahaso Arab. Ha, luar apo panggil dale buke Quran. Ha, ore ngaji, budok-budok ngaji bahaso Arab, ngaji hok sungguh lah, buke hok panggil, hok sungguh. Yo keno baco alif, ba, ta, sa. Kalu hok nok baco dale Quran keno buwe hamzah tinggal alif, ba, ta, sa. Pehe dok tu? Kato hok ado hamzah tu, kato ado duo lah, hok dio panggil Arab tu, yo ado, yo. Hok panggil nge hok sungguh. Hok ado hamzah tu yo ado duo, hok pandok nge hok panje. Hok pandok panje. Hok pandok tu wak kecek, wak panggil. Dok sungguh dok tu dok keno lah. Kalu hok panje tu keno, hok panje tu. Pehe, pehe. Ha, pehe. Tapi nok wak buleh sedap lah, pehe tu. Ambik hok sungguh tu lah duo, hok sungguh duo, sungguh dale Quran, hok sungguh luar Quran. Ha. Dale Quran, sungguh luar Quran. Baco sungguh dale Quran dulu deh. Baco sungguh dale Quran. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kho, dal, zal, ro, zai. Yang ni hidung, yang ni ado hidung. Zai. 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 Kok mano tu duk belik lagi? Ha. Dio matikan. Namo dio, namo dio. Ha. Zi, zai. Yo, tak yo ke. Alif panje, alif panje. Yo, yo, yo sikik yo. Alif panje. Ha, yo tigo huruf ke? Tigo namo, tiap-tiap namo yo ado tigo, tigo tulise dio. Yo, yo, ha, yo. Zai. Ha, lagu tu. Jange buat zai. Zai. Ha, tu tak ado alif tu. Zai. Tu tak ado alif. Zai yo sajo yo tu. Yo noknyo alif hok panje tu. Alif. Alif. Alif tu yo buleh mak kito tahu. Kalu mak, mak rik lah. Zai. Ha, tu gitu. Zai. Sin. Sin. Sod. Jange muco mulut. Su, su, dok keno. Sod. Sod. Dod. Namo apo baco ni? Namo dale Quran. Oh. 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 Zo. Zo, to zo dulu, to zo. Ha. To. Zo. Ha. Zo. Ain. Ghain. Fa. Qaf. Kaf. Lam. Mim. Nun. Waw. Ha. Lam. Ha, alif. Buwe hamzah. Namo dale Quran tak ado ha. Ha. Lupo ado tukar lagi. Ha. Lam alif. Lam panje. Lam alif. Hamzah. Ya. Wassalam. Wassalam. Sayo baco hok apo? Hok penuh. Hok penuh. Alif, alif, ba, ta, sa, jim, ha, kho, dal, zal, ro, zai, zai. Pulok dah, pulok dah. Ha, ha, ha. Zai. Tak jadi. Zai. Sin. Shin. Sod. Dod. Tho. Dho. Ain. Kaf, lam, mim, nun, waw. Ha, supo zai, supo nge zai gok. Waw. Dok keno. Mula, mula, mula. Supo nge zai gok. Panje betul mano? Panje betul mano? Waw, waw. Dok keno. Yo tigo huruf tulise namonyo waw, alif, waw. Panje betul mano, pak yo panje? Panje yo alif. Ha, alif lagi eh? Sudah lah doh. Waw. Ha, gitu. Kali lagi, kali lagi. Ha, waw. Ha. Lam, alif. Hamzah. Ya. Hok tak itu kato hok dekat sangat zai ni lah. Zai nga waw deh. Nok boleh, nok boleh. Tapi tu nok turun semula, hok ni pun nok baco, ni nok baco, baco, nok sari, nok sari. Ya, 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 ya. Boleh lah. Lepah tu? Baco alif. Eh? Nok baco pulok lagi. Nok baco alif ba ta nok naik gok lagi kato sayo tu. Ha, lah, baco alif ba ta. Ya, ya, ya. A, ba. Yang panje. A, tu panje lah tu. Ha, habih sudah lah ni. Makhraj sajo, makhraj sajo. Ya, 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 jadi kelupo. A, ba, ta. Tu banyok kito baco gitu lah ngaji doh. Ya, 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 ya. A. Ingat doh, ingat. Ba. Ta. Ha. Alif, ba, ta. Hok mano pulok doh tu? Eh? Balik tukar taki hok mano pulok doh? Hok mano baco tu? Ha, tu, hok tu doh. Hok tu doh, hok mano hok tu doh? Hok baris atah. Hok baris atah buke alif lah baconyo. Ha. Ai, baco pandok ke? Buke alif. Ha. Nanti tak dengar, eh. Tak dengar? Ha? Oh, pehe, pehe doh. Tak pehe ni, pening ustaz ni. Tak keno di alif ke. Dengan di alif botol. Lebih ado budak. A, ba, ta, sa, ya. Ja, lekak lah, lekak gadik. Ja. Ja, ha, kho, da, za, ro, za, sa, sha, so, do, po, zo, a, gho, fa, qo, ka, la, ma, na, wa, ha, lam alif. La. Tak jadi ke? A, la, la, a, ya. Wassalam. Wassalam. Pada kat tu lah. Ya, ya. Ambik keno, ambik tu hok nu pun rasa nak kena, hok ni pun nak kena, ambik tu baca buat dua hari tu. Ya, ya. Pada. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu tak ya kena. Wakah Jud, salam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum ya mak. Waalaikumsalam. สิบเอ็ดอ่านแล้ว 11 ไม่เคยอ่าน ใช่แล้ว ใช่แล้ว Ya mak nak baca tik, baca tik. Ha, boleh, boleh. Telefon lagi dah. Ni 11 กำลังอ่าน 81 dah. Ha, nak 11 eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Abo dan kawan-kawan semua. Moga-moga, apa? Selamat walafiat, sihat, moga sihat walafiat. Amin ya rabbal alamin. 11 กำลังอ่าน ความคิดสร้างสรรค์ดีนะ เป็นความคิดที่มีประโยชน์มากเลย คอมเมนต์ที่มีประโยชน์มากเลย ความคิดสร้างสรรค์ คอมเมนต์ที่มีประโยชน์ Sapo ado soale tanyo nah, soale ado tanyo nah. Nombor 81 eh, 81. Tekan nombor 81. Dah dak tu. Dia ni kalau Sajo congok, tak ado kipah, tak ado air ni, ha. Tak ado, kalu luar jale tengok budok. Budok duk ngaji piyo ni. Budok duk latih ngaji, duk ngapa tadarus. Ajar tadarus pukul 11 lagi. Yo sudoh. Ha, jadi tak ado jua hari ni Sabtu. Lagi mutu hari pulok pukul 11 lagi. 81 dah dak? 81 tu. Mano 81 komen-komen gi berak. Mano lambat. Ha, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni muko 13. Muko 13. Ya. Ya, silakan. آمين. Kono mati. آمنين باكتين. Oh, ya, ya. Wah. Baca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنين باكتين تابعين سابقين جاهلين حافظين خالصين داخلين ذاهبين راشدين زاهدين تابعين شافعين صائبين ضالين طائعين ظالمين عالمين غافلين فاتحين قانتين كافرين لاعبين مانعين ناعمين واعظين هالكين لا يابسين. والسلام. والسلام. Baca di bawah ni mana? Ha, sambung boleh, ha. آثمون فاعلون آكلون شاربون جامعون حامدون ذاهبون رازقون سابقون يا كافي يا شافي يا معافي يا بديع العجائب. Huruf ain. Huruf ain lagu mano huruf ain? Huruf ain lagu mano huruf ain? Ain. Ha, يا بديع. Ha. Ain. يا بديع العجائب بالخير علمني. بفضل قدرتك شاهدون شاهرون. ظاهرون خائفون قائمون غافلون. حاضرون تائبون تعلمون يعقلون. مالكون هاشمون واسعون تكلمون بينهم والسلام. والسلام. Ya. Ya. Terima kasih. Ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Comel baca dah. Ya, Rian telefon masuk dah. Salam kak. Waalaikumsalam. Ya, Rian, ya, Rian telefon masuk. Nah, nombor 081097252625. Ya, Rian telefon masuk dah. Nak ngaji, ngaji ติดตาม ไลฟ์สด yang mana? ติดตาม ติดตาม ติดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Jangan lupa ติดตาม ya. Lepas tu, kalau nak baca ni kena telefon lah. Hari ni, hari dia ada ni, dia ada 5 hari. Maaf, Sabtu, apa, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Khamis. Kita ni. Ni mak kecek gapo tubik ni. Cek gapo tubik ni? Loi, loi. Anyuk, anyuk. Anyuk Rista ni. Mano mung mari? Sudoh lah doh. Hah? Gano sudoh? Pukul 9.30 lebih lewak masuk. Sudoh pukul 10.30 baru molek. Kok mano? Yo ngaja. Oh, hari lewak doh dok ni? Deno dok? Deno gapo? Bingung mano lo demi buleh nok ore wak mung. Tok nai mau letih. Ado yang koyo lewak sangak. Yang dok hate nah. Yang dok hate. Dok ah, yang dok hate ore saloh tu. Namo naik kapal lo mak. Namo dok hate ore saloh doh, hate, hate, hate. Ha, naik kapal lo mak nyo. Ore mai doh. Lagi tak denga nah ore mai. Banyok kali. Mari, mari. Guru, apo yang aja ni? Cikgu lembuk, cikgu lembuk, ha. Gapo? Naik tu laga apo? Yo kising yo nok mai air. Yo kising nok mai air. Menang. Yang dok hate nyo yo mak ah. Ah, bekok patoh gigi, poh pita. Mung ingo doh sakit palo? Ha? Palo ingo doh? Piyo nok sakit palo? Mung make ubak dok? Sebab gapo sakit palo? Sebab gapo? Mai panah ha? Mai air mai. Mano sakit palo? Dio ubak lah sakit palo, dio ubak. Jange sakit palo hari-hari nah. Amo tak leh kelik ayo ni. Sakit palo hari-hari tak leh kelik lah. Hati duk ngaja doh ni. Tilu, tilu. Yang mak nok tahu huwa ta'amul bi ta'lif gapo ni? Talif, talipong, talipong. Nok tahu nombor talipong. Ha, nombor talipong nah, nombor talipong. Ha, nombor talipong ni. 081 097 2625. Recommend, recommend. 081 097 2625. Mano naik nombor ni? Iyo, komen tu, komen dale YouTube. Naik dale YouTube. Komen yo mak. Komen naik ke YouTube. Naik nah. Nombor telefon eh. Mari ado ore telefon mari cenok nok ngaji. Nok gapo? Telefon mari cenok. Ore umur 60 nok mari duk sini. Ha, comel tu. Duk sini. Mano tak naik ni? Telefon. 081 097 2625. Siapo ni? สิบเอก อ่านแล้ว ใช่แล้ว Ni สิบเอก Kanaan. Ore pakai ilmu kasyaf. Ore pakai ilmu kasyaf. Apo ni, ha, 14, 17. Mano lagi tak denga apo awak ni, bang? Dio ngaja Ayub ni. เล่นธรรม. Apo เล่นธรรม? Eh? Lain time gapo? Lain hang. Gapo hang? Gapo? Main gele. Nah, ni. Puan tengok ke duk ไลฟ์สด ni. Alih mung kecek apo belek-belek, kecek dekak denga. Mek menga ni. Siap mung. Kecek kan kecek. Dak sak lagi awak mung ni ha, beringat sikit. Dak sak pakai lagi tu. Ingat sikit. All Facebook. Takdok yo mak nok uti sekat ni deh. Molek pukul 10.30 uti awal apo gini. Gini yang ngatuk. Dah lah, yo mak nok uti dulu. Mek telefon taruh nah. Telefon อยากเรียน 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 เรียนติดตาม nah, กดติดตาม kalu อยากเรียน ทฤษฎี denga sajo กดติดตาม. Kalu ngaji baco ni keno ambik telefon lah. Yo mak takdok wak kelum wak gapo, tak keno bayar duit gapo lah. Bayar kok DTAC kok AIS tu. Bayar kok telefon lah duit tu. Ha. Soh bayar kok yo mak lah, yo mak tak ambik duit untuk suatu dok yo mak. Kerok, sapo nok kerok buleh, yo mak buh dale tu doh tu. Dale naco dak buleh. Sapo nok kerok, gi copy dale nu buh. Dale kerok yo mak wak belanjo di pondok, wak belanjo bayar api, wak belanjo bayar wifi. Nah. Tapi buke semuo yo mak bayar, setengoh-setengoh, budok bayar setengoh-setengoh, yo mak bayar setengoh-setengoh. Nah, tu pakai ni. Sapo nok kerok, sapo nok duit tu, tengok di atah kepalo yo tu. Dale gapo woko dio tu. Ha, yo mak buh siap doh tu. Lepah tu, takdok buh le naco ni, takdok buh le gambar ni, dak ni. Yo mak mintak undur diri sekat ni dulu. Apo yang baik pado Allah Taala, apo yang saloh silap dari yo mak sendiri, harap ampun dan maaf. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام، ونعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، ومن شياطين أن يحضرون. اللهم إنا نسألك الصحة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة وفي الأهل والجسد برحمتك يا أرحم الراحمين. بالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mari kita renungkan detik waktu yang berlalu, ingati Allah selalu. Bertasbihlah memuji Allah yang Maha Pemurah, Maha Penyayang kepada Allah. Dak kenapo li. Mesin kero ko? Mesin kero. Ni apo uke demi apo nang apo dak atan tu.